Sei il sogno mio Eccoti là, con quell'occhi che m'hanno stregato Stai a passare sotto al porticato Me passi vicino Ti vorrei quasi quasi faninchino Me sciocchi, io te sciocco E il gioco è fatto Me ritrovo attaccato al muro col corpo tuo che me sospira La lingua tua che me esplora Sento il battito dei cori all'unisono Boom, boom, boom Come il movimento cadenzato del pube tuo sul mio Che co forza, circa l'entrata Perché de me se vos sazia Non c'è tempo di guardarse dentro l'occhi Le mani cercano ogni centimetro de me Le sento che essenzivano, schiacciano, strizzano Senza curasse dell'urlimia del dolore Misti al piacere Mani, lingua, un vortice de sensazioni, pulsazioni Sento il fiato su quel fiore che avevo lasciato per te Mo so' pronta per farti bevernetta di mio E sento dentro che se curla Nel sesso tuo che pulsa E poi, in nulla Apro l'occhi che ospitano lacrime amare Me sveglio tutta sudata Pure nel sogno mai abbandonata